Bore da iawn I chi gyd, a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am ymuno ni eto ar wythnos hon. Bydd yr oedfa hon heddi'n oedfa gymyn, ac os ych chi'n dymuno rhannu â ni yn y cymyn, gai ofyn yn garedig I chi I baratoi darn o fara a gwydred o ddiod, ac fe gewch chi gyfle I wneud hynny nawr wrth I ni fwynhau ein hemyn cynta. Croeso cynnes I chi gyd. Meddai Iesu wrthynt, mae fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ata fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi. Ond fel y dywedais wrthych yr ydych chwi wedi fy ngweld, ac eto nid ydych yn credu. Bydd pob un y martad yn ei roi I mi yn dod ata fi, ac ni fwriaf allan byth mor sawl sy'n dod ata fi. Oherwydd yr o'i fi wedi disgyn o'r nef, nid I wneud fel wyllus fy hun, ond wyllus yr hwn am hanfonodd I. Ac wyllus yr hwn am hanfonodd I yw hyn, nad wyf fi golli neb o'r rhai y mae wedi rhoi I mi, ond fy mod yw hatgyfodi yn y dydd olaf. Oherwydd wyllus fy nhad yw hyn, pob un sy'n gweld y mab ac yn credu ynddo I gael bywyd tragweddol. A bydda fi'n I atgyfodi ef yn y dydd olaf. Yna, dechreuodd yr Iddewon rwgnach amdano oherwydd I fod wedi dweud my fi yw'r bara a ddisgynnodd o'r nef. Ond nid hwn, meddent, yw Iesu mab Joseph. Yr ydyn ni'n nabod I dad a'i fam. Sut y gallai ddweud yn awr yr wyf fi wedi disgyn o'r nef? Atebodd Iesu hwy,
Peidiwch â grwgnach ymhlith eich gilydd. Ni all neb ddod ata fi heb i'r tad am hanfonodd i ei dynnu ef, a bydda fi'n i atgyfodi yn y dydd olaf. A mae'n ysgrifenedig yn y proffwydi, fe gant oll i dysgu gan ddiw. Y mae pob un a wrandawodd ar y tad ac a ddysgodd ganddo yn dod ata fi. Bara a dŵr. Mae'r ysgrythur yn gyfeirio at fara a dŵr fel deibeth sydd yn rhoi bywyd. Mae Iesu yn cyfeirio at ei hunan fel bara ac fel dŵr. Ac fel un sydd wedi dod i'r byd i roi bywyd, fe ddwedodd Iesu, yr wyf wedi dod i'r byd mwyn i bobl gael bywyd a'i gael yn ei holl gyflawnder. Mae fi yw bara'r bywyd. Ni fydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ata i, ac ni fydd byth syched ar y sawl sydd yn credu yna i. Ac nid cyfeirio awna Iesu at fara a dŵr sydd yn ein digoni ni am ychydig amser yn unig, sydd yn ein digoni ni dros dro. Wrth gwrdd ar wraig o Samaria ger ffynon Jacob, fe ddywedodd Iesu wrthi, bydd pawb sy'n yfed o'r dŵr hwn, hynny yw o'r ffynon, yn profi syched eto. Ond pwy bynnag sy'n yfed o'r dŵr ar odda fi iddo, ni fydd arno syched byth. Ac yn y stori sydd dan sylw gyda ni'r bore yma, mae Iesu yn cynnig bara i'r dyrfa, bara a fydd yn ei digoni nhw am byth, ac nid yn cwrdd â'i hangen nhw dros dro. Nawr i ni sydd yn byw yma yn y gorllewin, falle nad i ni'n llwyr werthfawrogi ergyd y gosodiad hwn gan Iesu, taw fe yw bara'r bywyd. Hynny yw, does dim rhaid i ni fito bara. Ein dewis ni yw gwneud hynny. Falle bod ni'n ei fwynhau, falle nad i ni'n ei fwynhau, ac yn penderfynu peidio ei fwyta. Ond does dim pwysau arno ni fito bara. A mae gyda ni ddigon o ddewis o farau gwahanol yn ein siope ni. Gwyn, brown, bara'n llawn hadau, flatbread, bara ffrenig, bara eidalaidd, bara heb firim, torth, rowl, baguettes, bynnen, ac yn y blaen, mae restr yn mynd mlaen a mlaen yn diwedd. Wy'n hoff iawn o fara, ac mae bara wedi cael lle amlwg ar fwydlen ein teulu ni eriod. O brynu rôl crwst i'w fwyta wrth gerdded adref o'r ysgol, i fwyta bara menyn a jam i de ar bnawndi sul. O lychu bara mewn basned o gawl, i lanhau'r grefi ar y plat cinio di sul a thafell dda o fara. Ie, bara, gallwn ni dderbyn a'i fwynhau, neu allwn ni wrthod e'n llwyr. Ond ym Mhalesteina, nid rhywbeth ychwanegol oedd bara. Oedd bara yn angen reidiol. A'r gred oedd, os oedd gennych fara yna fe fyddech yn goroesi. Oedd pobl yn y ddia Iesu yn edrych ar fara fel rhywbeth oedd yn cynnal bywyd. A dyna pam bod Iesu wedi dweud wrth y dyrfa, fel mae e'n dweud wrtho ni heddi, mae fi yw bara'r bywyd. Mae fi yw'r un sy'n rhoi bywyd yn ei gyflawnder. Mae fi sydd yn rhoi bywyd tragweddol. Nid opsiwn ydw i, meddai Iesu. Nid said oder ydw i, fel bara a olew olewydd yn mewn tŷ bwyta. Mi rydw i'n angen reidiol. Fi yw'r prif gwrs. Mae'n angen i arnoch chi. Oherwydd nad ydy ni heddi mor ddibynnol ar fara ac yr oedd gwrandawyr greiddiol Iesu. Falle nad ydy ni'n gwerthfawrogi eiriau fe cyment pam ddywedodd taw fe yw bara'r bywyd. Nawr, yn hanesyddol, roedd bywyd heb fara yn amhosib i'r rhai, ac o gael bara, maen nhw'n gwerthfawrogi fe'n fwy. A dyma ddod at wraidd y gwirionedd fan hyn. Crist yn unig sy'n medru cwrdd a'n hangen ni. Crist sydd yn medru'n digoni ni yn iawn. A chi'n gwybod, fe wnaeth pobl unrhyw beth ar gyfer cwrdd a'i angen mewn bywyd heddi. Yn wir, mae bobl yn chwilio am fywyd, yn chwilio am gwell fywyd. Mae bobl yn chwilio am ystyr fywyd heddi.
A wi yn credu taw un o fidiau mawr yr oes hon yw gwacter ystyr. Pam i ni yma? Beth yw ein pwrpas ni? Pam i ni'n gwneud hwn? Mae'r ystyr wedi mynd. Mae yna wacter ysgyr yma sydd yn llethu ac yn parlysu yn hoes ni. Ac mae'r byd yn llawn o bobl sydd yn chwilio am fywyd ac yn chwilio am ystyr bywyd. Mae Duw wedi gosod rhywbeth yno ni, yn rhan o'n hanian ni, yn rhan o'n gwneithuriad ni, rhywbeth sydd yn gwneud i ni ddeheu am ystyr a chyflawnder bywyd. Ond bod pawb yn chwilio am fywyd, mae'r rhai yn troi'r cyfeiriad anghywir i chwilio, ac yn chwilio am y mannau anghywir hefyd. Ac mae'r newyddion heddi yn frith o bobl sydd gweithio'r modd wedi sianelu i hegni i gyfeiriadau gwahanol, sydd, yn achos rai, wedi arwain at bob math o gymlethdodau, ac yn achos eraill at sefyllfaoedd digon trychinebus. Ond daw Iesu ato ni, a chynnig i ni fywyd tra wahanol. Daw ato ni'n bwydo i'n porthi i ddigoni'n hangen ysbrydol. Mae Iesu'n gweld yr angen am ein bwydo'n gorfforol hefyd, cofiwch. Dyro i ni heddiw ein bara beinyddiol. Mae cymal honno weddi'r arglwydd yn dangos bod Iesu yn hidio am ein angen reidiau corfforol ni. Neu fydde fe ddim wedi cynnwys y cymal yn y weddi. Hynny yw, mae'r stymog yn mynnu hawliau bob dydd. Ond mae bwydo y wedd ysbrydol yr un mor bwysig gan bwydo ni'n gorfforol. A daw Iesu bara'r bywyd ato ni i'n bwydo ni trwy i air yn un peth, y gair a ddath yn gnawd. Mae dod o hyd i'r gair sef Iesu ymlith y geiriau yn rhoi gwefr i ni. Gwai ni wybod y geiriau, heb adnabod y gair, meddai Gwenallt. Wel ie, ond mae rhaid i ni glywed y geiriau mwyn dod i nabod y gair yn dos. Mae rogli'r bara'n pobi yn codi archwaith arno ni am y bara. Mae galw am fyfyrio yn y geiriau ac ar y gair mwyn i ddiw drwy ysbryd agor ein calonnau yn meddyliau, mwyn i neges yr efengil, cariad, maddeuant, trigaredd a gras gael i ddatguddio i ni. Mae angen y geiriau arno ni mwyn dod o hyd i'r gair. Ac mae Iesu bara'r bywyd yn ein bwydo ni drwy weddi hefyd. Mae gweddi fe pe yn wahoddiad i ni ddinoeth ni'n hunain a chamu bresenoldeb Duw a chyflwyno'n hunain iddo fe mewn ffordd na Duw neb arall ond Duw ei hun yn gwybod. Dod yng nghwmni Duw, dod i gwmni Duw fel un ni. So ni'n gallu cwato dim i ni'n dod fel un ni. Dod fel yr wyf, does gen i fi ond dadle'r hun daberth di. A ddod yn galw y cliw fy nghri, rwy'n dod o'n Duw, rwy'n dod. I ni'n dod at Dduw fel un ni, dod at orsedd gras fel yr un ni. I ni'n gweddio nid oherwydd bod angen ein gweddio ni ar Dduw, ond oherwydd bod ei hangen nhw arno ni. I ni'n dod yn ostyngedig. I ni'n dod gan gydnabod ein dibyniaeth lwyr arno fe. I ni'n dod i weddio dros ein hunain, i ni'n dod i weddio dros eraill. Ac mae angen ein gweddio ni ar gymaint o bobl heddi'n does. Falle bod rhai enwau'n dod i dy feddwl di, nad wyf fi'n ymwybodol ohonyn nhw. Ond mae'n enwau'n sicr sydd yn dod i'n meddwl ni hefyd. Maen nhw'n dod i'n meddwl ni reit nawr y foment hon. Ac mae'n y sefyllfaoedd sy'n dod ata i ac ata ti hefyd. Haiti, Afghanistan, ffoduried, Covid-19. Mae rhywun wastad mewn angen ein gweddio ni. Mae eisiau'n gweddio ni a rhywun drwy'r amser. Ac mae gweddio dros nhw yn fraint i ti ac i fi. Ac mae Iesu bara'r bywyd yn dod ato ni hefyd drwy ein perthynas a phobl eraill. Mae'r cyfnod hwn yn galw am annog a chreu perthynas. Ar ôl i Iesu ddatgan tawef oedd bara'r bywyd, mae'r Iddewor yn dechrau grwgnach. Ac yn rhoi cymaint o sylw i'w gilydd, fel bod e ddim wedi croesi meddwl nhw i gyflwyno'r mater i Dduw, ac i wrando ar ei ewyllus ef.
Ond nhw'n rhy awyddus i adael i bawb wybod beth oedd ei barn ar y mater a heb roi ystyriaeth o gwbl i Dduw. Wel, mae angen rhoi lle i Dduw yn does yn ein trafodaethau ni. Mae angen rhoi lle i Dduw ac mae hyn yn arbennig o wir wrth i ni wrando ar straeon pobl a chlywed i llawenydd a'i gobeithion, yn ogystal â chlywed i poen a'i pryderon. Cynnwys Duw yn y drafodaeth. Cynnwys Duw yn y gyfeillach. Cynnwys Duw yn y gymdeithas. Rhoi lle iddo fe a chaniatáu iddo fe anadlu gariad iachusol i'n bywydau. Dwedodd Iesu, mae fi yw bara'r bywyd. Mae o'n dod ato ni i'n bwydo ni trwy air, trwy weddi, a thrwy ein perthynas ag eraill, mwyn ein digoni ni a chynnig i ni fywyd yn ei holl gyflawnder. O am gael ymborthu, fyth ar sylwedd pur y nef. Amen. Mae yna groeso i bawb sydd yn caru'r arglwydd Iesu i ymuno ni wrth i ni rhannu'r bara a'r gwin hwn. Gadewch ni wrando ar eiriau sefydlu'r sacrament yma,
Ac fi'n darllen y bore yma o'r unfed bennod ar 10 o'r llythyr cynta at y Corinthied, sefydlu swper yr arglwydd. Oherwydd fe ddibyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd adroddodais i chwi, medde Paul, i'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi ddyddiolch fe torodd y dywedodd, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hynny'r cof amdanaf. Yn yr un modd hefyd fe gymerodd gwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro rafwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gawn ni weddio gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, diwathad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. I ni mawrygu'r fraint o dad o gael cyfarfod o amgylch y fwrdd di yma'r bore yma. Ac wrth i ni wneud hynny arglwydd mae'n meddylu a'n calonau ni naturiol yn cael ei cyfeirio tuag at Galfaria. Ac wrth i ni gofio am y ring a'r gwawd a'r bicell fain a'r goron ddrain. Ac wrth i ni gofio'r newydd pa mor ddrud i ti oedd cadw'r byd. Ac wrth i ni droi atat mewn gweddi o dadnefol fe gofiwn ni am ein byd y bore hwn. Ac am bawb yn ein byd ni sydd yn wynebu oriau'r diwrnod hwn, neu oriau'r nos pa le bynnag y maen nhw, mewn ofn a phryder a phoen. Mae'n siŵr gen i arglwydd fod nenwau gwahanol yn dod i feddyliau bob yr un ohono ni. Sefyllfaoedd gwahanol, amgylchiadau gwahanol. Ond i ni'n cymryd cysur yn y ffaith arglwydd y fod ti'n gwybod am bob un ohonyn nhw. Ac eto mae yna rai amgylchiadau sefyllfaoedd sydd yn hysbys i ni gyd ac i ni'n cael ein hysgwyd i'r byw o dad wrth i ni syllu ar ein setiau teledu a ansgriniau, gweld y golygfeydd mas yn Afghanistan ac yn Haiti wedyn yn dilyn y ddaeargryn ac mewn mannau tebyg eraill. Ac ni'n gweddio dros bawb sydd wedi cael ei effeithio gan drychinebau naturiol a phawb sy'n cael ei effeithio hefyd gan ormes a thrais yr yfela. Ni'n gweddio arglwydd dros y ffoduried. Fedrwn ni beth o dychmygu beth yw i adael pob peth mwyn ceisio cael bywyd gwell. Helpa ni o dad, nid yn unig yn weddigar ond yn ymarferol hefyd, i wneud ein gorau glas, i gynorthwyo'n brodion a chwiorydd yn y byd, mwyn rhoi bywyd gwell iddyn nhw, a chyfleoedd gwell, a bywyd diogel. I ni'n gweddio arglwydd hefyd, a byddi di'n agos iawn ato ni yn ystod y dyddiau nesaf hyn. Diolch dy fod ti'n ddew sydd yn llon bob lle ac yn bresennol ym mhob man. Diolch am dy gwmni ar daith bywyd, beth bynnag i ni'n neud a phal i bynnag i ni'n mynd, diolch dy fod ti wrth ein hymyl ni. A pha beth bynnag daw i'n rhan yn ystod yr wythnos nesaf yma o dad, i ni'n gweddio a byddwn ni'n clywed y lais di, ac a byddwn ni'n deimlo di yn dylanwadu arno ni trwy dy lan ysbryd. Ond am y munudau hyn yn awr arglwydd, i ni'n canolbwyntio ar y bara ac ar y gwyn yma sydd o'n blaen ni. Yr elfennau naturiol hyn, sydd i'n ffydd ni yn arwyddion gweladwy o gorff Iesu a ddrylliwyd dros ar y groes, ac o waed Iesu o'r hedodd ein mwyn. Bendithio da nefol y wledd hon. Yn enw Iesu Grist, yr hwn a droes y groes yn orsedd, a'r draen yn goron. Ac i ti o ddiw dad yn dad, mab ac ysbryd glân, y bwr clod a'r gogoniant o'r awr hon ac hyd yn oes oesoedd. Dewch i ni weddio gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, dyled y deyrnas, gwneled y wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda un i ein dyledion, fel y meddiwn unna un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni'r rhag drwg. Canes eiddo ti yw'r nerth a'r gogoniant,
yn oes oesoedd. Amen. Yr arglwydd Iesu yn nos brydychwyd ef a gymrodd fara. Ac wedi diolch i Dduw amdano fe'i torodd a dywedodd, hwn i fy nghorff sy'n cael ei dorri er eich mwyn chwi. Cymerwch a bwytewch a gwnewch hyn cof amdana i. Yn yr un modd fe gymerodd gwpan ar ôl swper gan ddweud, a cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Afwn bawb o hwn. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Pwy all beidio a chofio amdano? Pwy all beidio threithi glod? Dyma gariad, nad anangof, tra bo nefoedd wen yn bod. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Y gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.